Сааҭқәак рышьҭахь ҳҭалараны ҳаҟоуп ашықәс ҿыц. Ҳаанзыжьуа аҳәаа абзиара азҳәаны амҩа анаҭоит аҳәынаԥ. Аҳәынаԥ иазкны иҟоуп имаҷымкәа азгәаҭарақәа. Иаҳҳәап, ашықәс ҿыц аилашымҭаз машәырла аԥсацәа хькьысны икаҳазар, уи аус бзиа иазкуп, ишәҭааит ашықәс асимвол ҳәа ҳаанагоит. Заҟа гәахәарыла, заҟа хысрала уаԥыло ашықәс ҿыц, убриаҟара агәырӷьара узыԥшызаауеит иааиуа ашықәс азы. Абас рҳәоит аԥсуаа рҿы. Убри алагьы аҩсҭаа дуршәуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ирацәоуп хаҭала Аԥсны ашықәс ҿыц иадҳәалоу азгәаҭарақәа. Убас еиҭаҿырԥштәыс иаагозар, ашықәс ҿыц ааира мышк шагу, шьыбжьонынӡа уусқәа зегьы урыхьӡароуп. Уи нахыс даҽакы уалагар ҟалаӡом. Аԥшәма ԥҳәыс лакәзар, аҩны злалыԥсаз аҩмсагьы уаҳа аҩныҟа иҩналгалар иашаӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Иаҳҳәап, аԥсаӡ аҩныҟа ианыҩнаргало, аҳәымсаг ҿыцгьы ацу уҩнаугалароуп ҳәа рҳәоит, аԥсуаа убыс иазгәарҭоит. Избанзар, дара аԥсуаа ишыршьо ала, абри аԥсаӡ амшьҭа рацәак иҽеим ҳәа ирыԥхьаӡон азын, абри аԥсаӡ аҩны иааугаанӡа аԥхьа шәхымсаҿ аҳәымсаг кауршәыр, убри амшьҭа ԥнаҟәаауеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас, изҭало ашықәс аҿы маншәаларыла, бзиарала иҭаларц азыҳәан ҳәа, убас еиԥш иазгәаҭаны ирымоуп. Ажәлар рзеиԥш ҳәамҭа ҳазхьаԥшуазар, ашықәс ҿыц амш аҽны ууал ушәар, ашықәс зегьы ауал ашәара уаҿызаауеит. Убасгьы ашықәс ҿыц аламҭалаз аԥара ҳарԥсахра ҟалаӡом, иааиуа ашықәс зегьы ауал узаҵаӡом ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Ари азгәаҭа атәылақәа зегьы ирылаҵәоуп. Убас имаҷым ҳтәылаҿы урҭ рҵакы хазҵо. Ҿырԥштәыс иаагозар, ашықәс ҿыц раԥхьатәи амш азы аҩнаҭа иаҭаауа имышьҭаз еиԥшроу акраҵанакуеит рҳәоит аԥсуаа ҳҿы. Еиҳа иҿианы иҟоу азгәаҭарақәа реиуоуп ашықәс ҿыц адырҩаҽны раԥхьаӡа аҩнаҭа зшьапы еихызгаз иааиз ҳәа. Уажәы хаҭала иаҳҳәозар, нас аҩны аӡә данааилак ҳара иаҳдыруеит имшьҭа бзиоу ибзиаму, нас убри аҟнытәи ауаҩы имшьҭа хәыҷык, нас зымшьҭа бзиам аҩныҟа дмааир азыҳәан ашьыжь шаанӡа аҩнаҭа еиҳабу аԥҳәыс, анду мамзаргьы ан, ашә чамахә хҵәаны агәашә аҟны икналҳауеит, иара убас аҩны ашә аԥхьагьы ааганы икналҳауеит. Уи иахьа ицәырҵыз акәӡам, ари кырӡа ихыҵуеит, ари азгәаҭара, избанзар, алаԥш цәгьа ааннакылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашықәс ҿыц иазыԥшу лымкаала уи зҽазыҟазҵо ауаа ибзианы ирдыруеит аҩны аилыргара адагьы ишаҭаху гәаҭалатәи аҽрыцқьара. Ииасуа ашықәс аҩныҵҟа аӡә иахь гәалак умазар, убригьы ухауршҭыроуп ҳәа иԥхьаӡоуп, угәырӷьо-уччо ҭаацәаныла ашықәс ҿыц уаԥыларц азы. Агәалаҟазаара бзиа узҭо акоуп аԥсаӡ. Ажәытәан аԥсуаа рыҩнаҭақәа рҿы адаԥақәа дыргылон ҳәа рҳәоит ашықәс ҿыц иадҳәалоу азгәаҭақәа ҭызҵаауа. Адаԥа ааганы аҩны идыргылон, уи еиуеиԥшым ашәырхқәа кнарҳауан, ахаа-мыхаақәа кнарҳауан, аџьынџьыхәақәа, егьи уҳәа амандаринақәа, убарҭ рыла ирҩычон. Насгьы абри, нас иара ашықәс ҿыц ажәлар рҿы ишахәаԥшуа ала, абри аӡын аҟынтәи ааԥын аԥхынтәи аамҭа ахьаиасра, амра аԥылара иазкуп ҳәа уахәаԥшыр ауеит, даҽакала уҳәозар, амра аныҳәа ҳәа. Убри аҟнытә иара, нас, убри адаԥа андыргылоз аамҭақәа рзоума, ацәашь хәыҷқәа, ацәымза хәыҷқәа ркынгьы иаладыргылон абри лашарбагак аҳасабала абри амра иасимволны. Ашықәс ҿыц ԥхьаӡоуп амагиа зцу ныҳәаны, убри азы заанаҵы рҽеиқәдыршәоит азгәаҭақәа ирыцклаԥшны. Ашықәс ҿыц ухала аԥылара ҵасым, ачымазара узаанагоит ҳәа ишьоуп. Убасгьы уи ауха шәԥараҭра ԥарала иҭәызароуп шықәс дуӡӡак шәымгәаҟларц азы. Ари зегьы азеиԥш азгәаҭарақәа шракәугьы, иҟоуп еиҭа хаҭала Аԥсны иадҳәалоугьы. Ашықәс ҿыц аҽынгьы иҟалаӡом гәылара аҩны идәылганы, џьара акы ашьҭра, убригьы умш рацны ицоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха уи, изгәасҭарц исҭаху, ашықәс ҿыц амацара акәӡам изыдҳәалоу, ауаҩы нас ҭаацәацыԥхьаӡа ирымоуп амшшьарақәа. Убарҭ рымшшьарақәа ирыдҳәаланы амшшьара аҽны ианакәызаалак ҩнаҭак ҩныганы инушьҭлакгьы, иара аҭаацәара рымшрагьы ацҵаны убарҭ рышҟа ирышьҭит ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҵабыргу гәаҭароуп уажәы ишәаҳҳәо. Ашықәс ҿыц ауха амаҭәа ҿыц шәышәҵар, шәызҭало ашықәс шәара шәзы иманшәалахоит. Шықәс дуӡӡак ҿыц маҭәала шәшеилаҳәо шәымҩасуеит ҳәа аанагоит. Иааиуа ашықәс ҿыц, аҳәынаԥ шкәакәа излатәу ала, уи ауха уеилаҳәазароуп шкәакәала. Уи аҩыза аԥшшәы змоу амаҭәа шәымамзар, иара иашьашәалоу аԥшшәқәа ирыҵаркуа шәышәҵар алшоит. Аԥшшәы рацәа змоу ашәҵатәқәа шәыцәхьаҵыр еиӷьуп ҳәа ҳабжьы ргоит. Аҳәынаԥ ашықәс иадҳәаланы зынӡак еизааигәаны иҟоуп исҭахым, аха, хымԥада, уигьы иацклаԥшуеит, саргьы нас ирыдызгалоит. Иаҳҳәап, нас, ари аҳәынаԥ бзиа иабоит еилацырцыруа. Еиҳа иҭынчу аԥштәқәа алырхуеит. Иара ашықәс ҿыцгьы иатәуп, убри аҟынтә, нас уи еиҳа алахҿыхра зцу иара абаа алырхуеит, иаҳзырхоит. Абасала изныкымкәа иныҟәыжәгахьоу амаҭәақәа ашықәс ҿыц ауха аганахь иаанышьҭхоит, шәҽеилашәҳәа ҿыц маҭәала шәеинааланы, аныҳәа ишақәнаго еиԥш. Убасҟан ауп ҳазҭало ашықәс иасимволу аҳәынаԥ шкәакәагьы агәы шәанақәшәо. Зегь ирхадоу азгәаҭа аԥсаӡ иадҳәалоуп, уи ада ашықәс ҿыц ухахьы иузаагом, иара ԥхьаӡоуп аҩни аԥшәмеи ахьчоит ҳәа. Убри азоуп аԥсаӡ здыргылогьы. Ҽаанбзиала шәнеиааит.